praegu on minu lemmik aeg aastas ja ma mõtlesin, et läheks õue, vaataks, kuidas sirelid ja õunapud õitsevad ja võtaks teid kaasa ja rändaks läbi selle ilusa linna ja siis ma võibolla räägin teile tee peal mingeid lugusid. Õunapud õitsevad. Näitan teile ühte siit lahedaid sõnajalgu. Sirelite ja piibelähtede lõhn on mu lemmik. Vaatsin. Ilus. Siin on toomingad. Kahjuks juba ära õitsenud. Mingi salamaailm. Jälle sirelid. Mööda seda teed ma kõndisin väiksena kogu aeg kooli ja koolist koju õhtul. Nii et minu lapsepõlve tee. Näe ronits ka seljas. Kas. See on nii ilus tänav. Ilus puude allee. Sellepärast mulle meeldibki jõgeval elada. Siin on nii ilus, eriti kevadel. Suht imelik on kõndida niimoodi kaamera käes. Selles majas eles kunagi muu vanavanaema. See oli kortermaja ennem. Nüüd vist elab seal mingi üks pere. Ja siis ma käisin peale kooli teda vaatamas, sest ta kudus hästi palju sokke ja kindaid alati ma mõtlen. Seal on üks nii ilus hoov. Vaadake. Nii ilus. Nii ilus on, kui kõik peenrad on hästi korda tehtud ja kõunapurvitsevad.
kell on juba õhtul mingi 8 umbes, aga nii soe on. Ma loodan, et need ei ole ainukesed soojad ilmad selle aastal. Nii, mööda seda teed kõndisin mina lapsena kogu koolist koju iga päev edasi tagasi. Ja see tee tundus nii maagiline. Ja ma lapsena mõtlesin, et võiks olla, et see tee võiks olla kõik selline nagu need Bouncy Castle'id, siis oleks nii hea otse kooli hüppata. Ma nägin ükskord unes, et ma käisin selles majas sees. Ma ei ole kunagi selles majas käinud, ma ei tea, mingi, ma arvan, et üks vana naine lapsel. Ja ma nägin unes, et ma käisin seal majas sees, aga ma ei tea, kas see maja on päriselt ka seest selline, nagu ma unes nägin võrnaimugi. Selline kummaline lugu. See on päris hea nurk. Saate taevad vaadata. Jesus Christ. Üks vana mehe. Ja nüüd me siseneme minu lapsepõlve kanti. Väiksena võisin jalgrattaga siia tee otsani ainult sõita. Mul oli väike kolmerattaline ja siis ma chillisin siin kandis ringi ainult. Ja veel kodu lähedal. Niimoodi suured õied. Ma loodan, et siin ei ole mingit lahtisi koeri. Ma ei tea, mis elu siin käib. Sest et vanaema ei ela ka praegu siin enam. Vanaema on praegu vanade kodus. Korra peltan. Ma elasin sellest pruunis majas kunagi. Seal on vist mingi umbes 12 korterit. Nii et selline puidust korter maja. Vahiküttega. Ja ma elasin seal kuni vist kas kolmanda klassi, nii kui ma käisin. Ja siin on minu maagiline lapsemaa, heinamaa, kus ma mängisin. Ja siin heinamaal olid ka suured jaanipäevad. Selle koha peal, kus ma praegu siin liivahunniku asemel oli kunagi selline solgikraav ja siin voolas nagu vesi ja siin kasvõi tundinuiad ja minu selle taga on suur toomingas. See iga aasta õitseb ja see kasvab järjest suuremaks ja ma väiksin aru, mis on sinna toomingatse, aga nüüd ta on nii kõrge. Ja... Jesus. Seal taga on mingid metsikud õunapuud. Ma ei olnud siia alla väga hõlda. Ja see taga paistab kuuri taga. Seal umbes näed see õunapuu. See oli kunagi... Ei, see ei olnud meie õunapuu. See on liiga kaugel. See on vist Iida õunapuu. Üks hästi tore naabritädi Iida tema õunapuu, ma arvan, oli see. Thank you.
kuskil jaanipäeva kanti on siin alati selline kõrge rohi, sellised võitsvad taimed, hästi ilus. Ma võin siia veel mingi tagasi tulla. Ta on näidata teile ühtlased lille, mis siin praegu võitsvad. Kui ilus. See on ikkagi meie õunapuoli ja siin kõveras on meie väike kirsipuu. Mis enam ei ole meie kirsipuu. See on meie maja väljagi märg. Ja siin majas ma elasin kunagi. Seal ülemised aknud. Nüüd on siin. See oli minu väike mängumaja. Kui ma olin väike. Kui meie veel siin elasime, siis siin hoovis ei olnud ühtegi koera. Seal kõrvalmaja hoovis oli üks koer, kes puras mind vähe. Ühes selle küsimuste videos ma vist mainisin, et kui ma olin 5-aastane, siis mul koer tuleb. Aga ma arvan, et ma lähen siit praegu tagasi. Sest et... Ja minu armas lemmik hekk. Ma alati mäletan, kui kevadel see hekk võtses ja siis on ilus. Ja nii pehmete mustega. See pärn, see suur pärn, aga oli minu sõber puu. Ups, see on kokku kaks koera lausa. Nüüd aga tähes see pärn oli minu sõber puu. Ma rullisin siin otsa ja ma kallistasin seda pärna. Seal taga on üks kastan, kuhu alla on minu kallis kita maetud. Tšau, kita! Kital oli alles sünni aastapäev. See hõbekuusk on ära kuivanud. Tšau, vana maja! Nüüd vist ei ela seal ühtegi inimest, keda ma teaks. Tegelikult üks. Tegelikult tahaks korjata smuuti jaoks natukene kuusevõrseid. Noor kuusevõrseid, nendes saab hästi hea smuuti. Aga ma ei tea. Kas siin on selliseid kuuski või? Taga oli vana karjalaut. Seal ma käisin, aitasin laudatädil lehmasid toita ja siis ma sain hobuse vankris sõita. Kas ma julgen sealt hekist korjata veits kuuse võrseid või? Vaatame. Kui mingi koer tuleb, siis ma ei tea. Okei, vaata. On küll. Kodus puhastan. Hea, et ma kilekotti kaasa ei võtnud siis.
kuuse võrsed. Njam, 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 njam. Tee äärast tegelikult ärge korjake neid kuuse võrseid, siis need on autode poolt saastatud. Lõpuks kodus tagasi. Hommikul ma saan endale teha siis kuuse võrse smuutit. Ja ma panen teile ka retsepti igaks juhuks siia, kui keda huvitab. Kuuse võrsetes on hästi palju vitamiine ja kasulike aineid ja see on selline super jook, keda on hästi hea selline hapukas, just appelsini, mahla ja banaaniga koos mõjub selliseid natuke vaiguselt hästi, hästi mõnusalt. Väljas on praegu nii ilus väikse loojang pilved. Ma proovin teile näidata. Päris tore oli teid kutsuda enda lapsepõlve radadele. Ja ma võibolla teen selliseid looduses seiklemise videosid veel, sest mulle väga endale meeldib looduses käia, nautida. Ja täna oli mul selline esimene linna vahel ringi kõndimine kaamera käes ja samal ajal rääkimine. Ja see tundus veits nagu awkward. Mulle oleks, et ma oleks mingi koos sõbrannade või kellegiga ja siis nagu räägiks kaamerasse, et see ei tundu nagu nii hull. Aga täna oli veits imelik, nii et ma võibolla piisavalt palju ei jõudnud jutustada, rääkida mingeid lugusid, aga ma loodan, et edaspidi ma julgen ja saan seda rohkem teha. Aga mina lähen söön ja lähen magama ja teiega ma juba näen järgmisel laupäeval, järgmises videos ja palun likeige, subscribeige. Vajutage seda kellukest, siis te teate, kuna mul on uued videod üleval. Ja ega midagi. Tšau!